Именно махкан стадионехь. ШолгӀа тайм дӀайолалуш ю, хиллийский вайнаххий, махкитинский тенигий. 2-1, 2-1 дона. Шелахой толам боккхуш бу цкъачунна, тӀехь хӀума хилахь. Мила ву? 77-й ву? И ву? Соперник? А. Ву, хӀара ву. А, ву? А. Муслим ловш ву. Нанер шу хӀун лелор те? Товарищ Хагаев, хӀун лелор те, нанер шу? Толам боккхур бу. Ой, турнир яли, а? Ой, турнир яли.